Welkom to dise Klauss von seelische Heilunk. Wie sent vondoag bie de ieeschte Lektion, wan jie jun Buak doa han. De ieeschte Lektion opp Sied Numma 3. Vestonen kjennen, wäa ekj sie. Dit es een sea wichtja Poat von onse Heilunk. Gott, dee weet, wäa ekj sie. Hee weet, wäa du best. Oba en soone Welt, aus wie läwen doonen, wua ons soo wee jedonen woat un soo beschädicht woat maunchmol, wie vejäten ooda wie velieren, wäa wie sent. Un toom kjennen verwoats gonen em Läwen un kjennen verwoats gonen un deenen Gott vom Hoaten, dan es daut wichtich, daut wie vestonen kjennen, wäa wie sent. Un soo, wie woaren mol kjlien bät waut Eenzelheiten betrachten. Dit sent uk wichtje Dinja em Läwen, waut doa sajen doonen, wäa wie sent. Daut sent nich emma, daut sent nich de wichtichste. De wichtichste, daut sent, daut wie vestonen kjennen, wäa wie en Christus sent. Okay? Oba dit sent Dinja, waut de Welt sajen deit, un Dinja, waut wie sellen lieren auntonämen en ons Läwen. Daut dit es bloos eefach een Poat von ons. Un daut sent Dinja, soo aus veleicht, woo wie heeten doonen, woo oolt wie sent, von wua wie häakomen doonen, onse Famielje, ons Hinjagrunt, aus wie befriet sent ooda nich befriet, aus wie oolt sent ooda junk sent, aul soone Dinja aus daut. Oba mie jankat besonda een bät doano to kjikjen no ons Charakta. Un dän Charakta, waut wie han, dän haft Gott jemoakt. Ekj jleew, Gott, dee well onsen Charakta formen. Hee well dän beschlieten, soo aus daut dan fälen deit. Oba dit es maunchmol een Dinkj, waut Menschen eene schwoare Tiet met han auntonämen, daut see soon Charakta han, aus see han. Un doa hab ekj uk met jekjamft. Ekj sie, von de Temperaments, waut wie hastich een bät bekjikjen woaren, ekj sie een Sanguin. Een Sanguin, daut es eene Persoon, waut sea jlikjt mank Menschen to sennen. Dee woat sikj nich fa wua sennen, wua de groote Toopkomes sent. Dee jlikjt niee Frind to moaken, dee jlikjt emma een Poat, dee well jlikjen enne Medd to sennen von aules. Un soo dee vestakjt sikj nich mea soo leicht. Dise Persoon, dee vetalt väl. Un soo, dit wia een Dinkj, wua ekj met to kjamfen haud en mien Läwen eene Tiet. Mie wia daut too väl, waut ekj vetalen deed, wäajen mien Mul kunn mie noch mol em Trubbel kjrieen, nich soo? Soo, dan bäd ekj to Gott un ekj fruach, aus hee mie daut wajchnämen wudd. Wiels, un ekj kjikj dan no eene Persoon, waut soo stell wia un nich soo väl säd, dan docht ekj soo, dee hauden daut soo fein, dee wieren soo jlekjlich, wäajen dee jeroden nich emma em Trubbel nenn, wäajen äa Mul. Dan wees Gott mie een Varsch en Prädja Kapitel 3, Ecclesiastes opp Enjelsch. Doa es eene gaunze List voll Dinja, wua daut sajcht, daut es eene Tiet toom jebuaren sennen, eene Tiet toom stoawen un soo wieda. Un doa mank es uk noch een Varsch, daut sajcht, daut es eene Tiet toom räden un daut es eene Tiet toom stell sennen. Wiels ekj haud daut noch nich jelieet, wann de Tiet daut wia toom stell sennen. Un soo, dit es een Dinkj, waut Gott aun mien Charakta aun schaufen must. Un daut ekj dit wudd vestonen lieren. Gott well mie nich daut Räden wajchnämen, oba hee well daut soo formen, mien Charakta, daut daut wudd fa am to de Ea jebrukt woaren. Soo, wie han dän Sanguin. Veleicht best du soone Persoon aus dit. Un hast die veleicht noch nie nich soo rajcht vestonen kunt, wuarom du veleicht soo väl aundasch best aus veleicht diene Sesta ooda dien Brooda ooda diene Frind. Oba dit es dien Charakta un du motst lieren, woo du best, woo du oabeiden deist, waut die scheen jeit, waut diene stoakje Sieden sent, waut diene schwake Sieden sent. Un dan lieren die auntonämen, soo aus du best. Un daut, waut doa fält to schliepen, daut en Gott siene Henj jäwen un loten am doaraun schaufen. Wie han de Melancholics. Dit sent Persoonen, waut sea derchjedocht sent. Dee woaren Dinja sea derchdenkjen. Dee gonen nich bloos hastich aun waut naun. Dee sent uk sea empfintlich to de Dinja, waut rom an aungonen doonen. Un doaderch woat an leicht wee jedonen, wäajen see daut soo leicht nennämen doonen. Oba daut sent Persoonen, waut sea begoft sent, wäajen see soo sea Dinja derchdenkjen doonen, han see uk eene Gow, wua see kjennen sikj werkjlich expressen derch Dinja soo aus Musikj un Art, met Schriewen, irjent soone Dinja aus daut. See sent sea independent, sea selfststendlich, oba see sent eene Persoon, waut doa veleicht leicht wudden kjennen depressed woaren, wäajen dän Charakta, waut see han. Un soo es een wichtjet Dinkj, kjanen to lieren, wäa du best un woo dien Charakta es. De Cholerics, dit sent Persoonen, waut doa uk dolla mank Menschen jleichen to sennen. De Melancholics, dee jleichen een bät dolla auleen to sennen, fa sikj auleen ooda bloos met eene Persoon toop sennen. Oba de Cholerics, daut sent uk soone, waut dee jleichen dolla mank Menschen. Oba dee haben een sea stoakjen Drief, toom Dinja jedonen kjrieen. See sent goode Leidasch, wan see daut en Leew doonen, dan kjennen see sea goode Leidasch sennen. See sent hastich toom Entscheidungen moaken, woo Dinja fälen to doonen un soo wieda. Oba see motten uk väasechtich sennen. See motten oppaussen, daut de Oabeit nich met eemol hecheren Plauz kjrieen deit aus de Menschen. Wäajen dan jeft daut noch mol Weedoag doa. Un de latste Temperament hab wie de Phlegmatic. Dit sent de Persoonen, waut de Jemietlichkjeit sea jleichen doonen. Dit es een goodet Dinkj, because met soone Persoon feelst du die sea maklich toop to sennen. See sent sea leicht tofräd äwa Dinja. See doonen sea leicht aunnämen. Un soo met soone Persoon feelst du die sea maklich. See haben nich dän Drief, waut de Choleric haft. Un soo manchmol jeft et doa Schwierichkjeiten, daut see veleicht een bät trigjhoolen doonen un nich soo väl Motivation haben toom nogonen un doonen Dinja. Un dus dit sent hia stoakje Sieden, uk schwake Sieden, waut jieda Temperament haft. Oba ekj well die Moot moaken, du kjanen lieren, wäa du best. Waut fa Charakta hast du? Woo haft Gott die jemoakt? Un dan kjikj du mol een bät aun, woo kaun ekj mie hia aun vebätren? Woo sie ekj sea stoakj aun? Woo sie ekj sea begooft aun? Un dan daut utläwen. Daut es wichtich, daut wie ons selfst kjanen lieren doonen. Un dan uk noch onse Gowen, waut wie haben. Un daut haft uk väl mol noch doamet to doonen, met waut fa Charakta wie haben, waut fa Temperament wie haben. Doano hab wie uk Gowen. Eene Persoon, waut, well wie sajen, een Phlegmatic es, waut nich sea mank Menschen jleicht to sennen un soo wieda, woat Gott veleicht uk nich soone Gow schenkjen, wua dee emma met de mank Menschen gonen un veleicht räden. Soo, daut vebinjt sikj een bät met dän Charakta, waut wie haben, un doano, jleew ekj, haft Gott ons Gowen jejäft. En Reema 12 von Varsch 6 derch 8, doa sajcht daut: Un wiels onse Gowen sikj doano unjascheeden, aus ons Jnod jeschonken es, well wie dee en jiedra doano brucken, wan daut Profezeien es, dan doano aus ons daut to jleewen jeschonken es. Wan deenen, dan doano deenen. Wan lieren, dan doano lieren. Wan ermonen, dan doano ermonen. Wan jäwen, dan rikjlich. Wan aundre väastonen, dan flietich. Wäa doa eeft metliedent to sennen, saul daut met Freid doonen. Hia hab wie säwen Gowen, wua Paulus hia von räden deit en Reema. Un well wie dee mol vejlikjen met eene Persoon. Ekj well hia een Biespel brucken von eene Persoon, waut doa krank em Hospital es. Un dise säwen Gowen aus Frind, dee komen doa han am besieekjen. Un soo jieda eena haft something veschieden, waut dee jäwen deit, waut dee doa han brinjen deit. Oba dee sent aula wichtich. Un daut es een Dinkj, waut doa wichtich es fa ons auntonämen, daut de Gow, waut wie haben, dee haft Gott ons fa eene Uasoak jejäft. Daut es een Poat von wäa ekj un du sent. Un daut es wichtich, daut wie dee brucken doonen, soo aus Gott daut fälen deit un soo aus Gott daut well haben. Soo, hia hab wie eene Persoon, waut doa krank em Hospital es. Un daut ieeschte kjemt dee, waut de Gow haft von Profezeien. Hee kjemt doa han un hee sajcht to dise Persoon: Waut prooft Gott to die to sajen derch dise Krankheit? Es doa irjent eene Sind en dien Läwen, waut du nich bekjant hast, ooda veleicht waut du wurscht sellen, wua du met haundlen sust? Es doa irjent waut en dien Läwen, waut nich gaunz rajcht es, un daut Gott die derch dise Krankheit daut wiesen deit? De Profeet, dee waut de profeetische Gow haft, dee rät fa ons Jlikjs too. Un daut kaun manchmol wee doonen, wan dee waut sajcht. Un doa woat noch mol jesajcht, wäa de Gow von profeetisch räden haft, daut dee es entwäda sea jeleeft ooda sea jehaust. Sea weinich waut doatweschen sent. Wäajen entwäda dee sajen krakjt daut, waut du west hieren, ooda dee sajen krakjt daut Jäajendeel. Gott, dee brukt de Profeeten, Gott brukt Persoonen met dise Gow, wäajen noch mol mott een Mensch waut sea driest jesajcht. Daut mott en Leew jedonen, oba noch mol brucken dee daut, daut an daut wäa jlikj too un driest sajen deit, daut an kaun jeholpen woaren. De tweede Persoon, waut hia ankjemt, daut es dee, waut de Gow von deenen haft. Un ekj kjan Persoonen en mien Läwen, waut dise Gow haben, un dee sent emma fuaz reed toom halpen. Aulewäajen biefoten. Soo, dise Persoon kjemt hia em Hospital en dise Stow nenn un sajcht: "Hia, ekj hab een kjlienet Jeschenkj die jebrocht. Un ekj hab diene Post nu jeseenen. Ekj hab dien Hunt Fooda jejäft. Ekj hab diene Plaunten jegoten. Ekj hab oppjewoschen bie die." Soo, dee haft fuaz väle Dinja jedonen, dee jlikjt to deenen. Un soo daut bewiest dee siene Leew fa dise Persoon. Dan hab wie de Gow von lieren. De Liera, dee kjemt doa nenn, un de Liera, dee denkjt emma een bät soo, waut kjenn wie mea lieren von aules. Soo, dee kjemt doa nenn un dee sajcht: "Ekj hab diene Krankheit studieet. Un ekj well een bät mea weeten von dise Krankheit un woo dee aunkjemt un woo wie met dise wieda haundlen kjennen." Un soo, dee jeft dise Persoon fuaz een Deel Information. Dan kjemt dee, waut doa ermonen deit. Dee, waut doa ermonen deit, dee haft een Velangen, daut Menschen wausen sellen, daut dee sellen kjennen ut äa Vestäakjen rutkomen, wua emma dee sikj vestäakjen, un dee kjennen doa rutbräakjen un daut dee wausen kjennen. Dee jlikjt Moot to moaken. Okay, soo dise kjemt hia nenn un frajcht uk: "Soo, woo kjenn wie dit nu brucken? Waut du hia nu derchgonen deist, woo kjenn wie dit nu brucken fa de Tookunft? Daut du von dit wausen woascht." Dee kjikjt emma sea positiv aun Dinja aun. Wan du uk waut Schwoaret derchjeist, dee wudd sea leicht soo aunkjikjen un sajen: "Oba kaust du wausen von dit? Kaust du waut lieren derch dit? Daut dit nich vejäfs es, waut du hia derchgonen deist." Dan de näakjste Gow es jäwen. Dise Persoon, dee es sea om to doonen, om disen Kranken jäwen, waut emma doa fälen woat. Un hee kjemt fuaz nenn un frajcht: "Hast du Insurance? Hast du Seguro, daut dit woat bedakjt woaren? Ooda fält die Jelt? Sell wie seenen, wua Jelt toop to kjrieen, daut wie dit betolen kjennen fa die?" Een Jäwa, dee woat aul sea leicht wua eene Städ finjen, wua doa irjent waut fält to jäwen. Daut kjennen irdische Dinja sennen, oba daut kjennen uk jeistliche Dinja sennen. Dan hab wie dän Liera, dee waut doa aundre vestonen deit. Dee waut doa wellens es, de Leidunk to nämen en irjent eene Sach. Soo, hee kjemt hia nenn un hee sajcht to dise Persoon: "Du saust nich duren. Ekj hab aules aum Haunt. Ekj woa nu seenen, daut aules woat jedonen woaren. Bie diene Oabeitsstäd, ekj hab Menschen aum Plauz jesat, du sie gaunz aun de Sorj, ekj hab aules aun de Haunt. Un du woascht jesunt woaren." Soo, dit es een Frint, waut sea väl wieet es. Un de latste hab wie dee, waut doa metliedent es. Dit es eene sea wichtje Gow. Un dise Persoon kjemt hia nenn un sajcht: "Ekj kaun soo metfeelen met die, daut deit mie soo leet, daut du hia motst krank em Bad lijen. Woo feelst du die nu?" See, un dit es de Persoon, waut de Kranka sea brucken deit, doa en sien Krankenbad, nich soo? Un veleicht hast du dee Gow, daut du een Velangen hast, Menschen to besieekjen, wan dee en schwoare Tieden sent. Dan bruk dee Gow. Dit es wäa du best, dit es woo Gott die jemoakt haft. Oba weet jie, wan ons Hoat vewunt es un daut een groota Weedoag es, dan läw wie dise Gowen nich ut. Wäajen dan sent wie selfst krank. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie dise Heilungsklaussen derchgonen, wie dise Tiet von Heilunk derchgonen doonen, daut ons Hoat kaun jesunt sennen, daut dän Charakta, waut wie haben, de Gowen, waut wie haben, daut Gott dee kaun brucken, toom dän Näakjsten halpen doamet. Soo, wie schaufen dan ieescht aun ons selfst un dan sell wie dän Näakjsten to halpen met de Gowen, waut Gott ons jeschonken haft. Doa sent uk noch aundre Dinja, waut wie motten en Betracht nämen. Opp Sied 4 en jun Buak, doa see jie de veschiedenste Beem. Wie haben Joarestieden. Daut es uk doano, wua du en dise Welt wonen deist, nich? Opp jewesse Städen sent bloos twee Tieden em Joa, de dreeje Tiet un de naute Tiet. Oba opp väle Städen hab wie vea Joarestieden. Un soo sent uk en ons Läwen Tieden, daut wie fangen aun aus een niejebuarenet Kjint un lieren ons gonen un vetalen un soo daut wauss wie wieda. Un dan mau eens, dan jeft daut een bät eene Endanis. Dan komen wie aun eene aundre Tiet von ons Läwen aun, wua wie nu veleicht School aunfangen doonen. Un Un nu endat daut, nu sie ekj nich mea bloos tus bie Mame, nu sie ekj enne School mank aundre Menschen, nu lia ekj de Welt een bät dolla kjanen. Un sie ekj doa maklich un jemietlich jeworden un dan eemol dan kjemt de näakjste Endanis. Nu kom ekj en eene niee Tiet von mien Läwen nenn, en de Jugendjoaren. Un ekj hinjalot de Kjinjajoaren. Un daut es nich een maklijet Jefeel. Un soo, hia go ekj nu eene groote Endanis derch. Un Jugendliche, ekj weet daut, daut daut schwoa es fa junt, wan jie en dee Städ sent. Soo väl Endanissen aus daut jäwen deit. Un de Jugendliche doa mank, dee finjen sikj fa am meist nich trajcht. Un see froagen sikj soo foaken, wäa sie ekj äwahaupt? Un dee jleichen nich mol, wäa see sent. En dise Joaren ver däm, dan wieren see sea jemietlich un see jleichten gaunz noa, wäa see wieren. Oba hia jeft daut groote Changes un nu fangen see sikj väl aun to froagen, wäa sie ekj äwahaupt? Un soo en soone Momenten, wua daut soone groote Endanissen jäwen deit, doa kjemt de Fient un hee sitt doa eene Jeläajenheit, met ons Denkjen to spälen. Un wua wie aunfangen froaglich to woaren, wäa sie ekj? Gott well han, wie sellen weeten, wäa wie sent. Krakjt dan, wan daut rom ons uk aula drol es, oba Gott well han, wie sellen vestonen kjennen, wäa wie sent. Un aun daut sell wie ons hoolen. Dan gonen de Tieden wieda. Nu best en de Jugendjoaren un hast die doa aul soo haulwäajen jelieet. Nu kjemst nu en eene Tiet em Läwen, wua du von diene Jugendjoaren loosloten saust. Un nu saust du aunfangen, no een Läwen to kjikjen, woomäajlich, wua du die veleicht befrieen woascht, diene ieejne Famielje aunfangen, ooda wua du bloos selfststendich woascht. Du latst von diene Elren äare Leidunk loos, du deist von unja dee Dak väakomen un dien ieejnet Dak buen, soo to sajen, direkt unja Gott siene Leidunk. Un dit kaun eene schwoare Tiet em Läwen sennen, met soone Endanissen aus dit. Un soo daut jeit daut wieda em Läwen. Veleicht best aul en de 40a Joaren un nu best bie eene Städ en dien Läwen, wua du die aunfangst to froagen, wäa sie ekj äwahaupt? Bat wua sie ekj jekomen? Un wua well ekj han? Un soo, dit es eene groote Tiet von Endanissen. Gott, dee well han, wie sellen kloa han, wäa wie sent. Wäa sent wie en Christus? Daut es daut, waut ons hia woat halpen derch aul de Endanissen. Wan wie daut woaren vestonen kjennen, wäa wie en Christus sent. Wäajen wäa wie en de Welt sent, de Welt, dee woat ons nich emma aunnämen, fa waut dee seenen deit. Oba dan woa wie uk kloa kjrieen, wäa wie en Christus sent. Un opp Sied 6, 7 un 8 en jun Buak, doa sent väle Dinja oppjeschräwen, väle Woarheiten von wäa ekj en Christus sie. Met dise Woarheiten mott ekj mie fellen, jieda Dach un jieda Dach, daut ekj daut woa emma kloa han. Ekj sie Gott sien Kjint. Ekj sie frie. Ekj sie een Birja vom Himmel. Ekj sie jerat un miene Sinden sent aula vejäft. Daut sent bloos waut von dee. Oba nemm die dee nenn un hool faust aun dee. Aus Jesus sikj leet deepen em Jordan Riefa von Johanes, dan kjemt doa eene Stemm rauf vom Himmel un daut sajcht: "Dit es mien Sän, aun wäm ekj een Jefaulen hab." Jesus, dee haud dan aul 30 Joa hia opp dise Ieed jeläft. Dee haud endlich noch nuscht jedonen, soo wiet aus Menschen jeholpen, Menschen heelen, ooda jeprädicht, ooda noch nuscht soo waut jedonen. Un hia oba sajcht sien Voda: "Ekj hab een Jefaulen aun die." Un wuarom wia daut? Wäajen daut haud nuscht to doonen met waut hee jedonen haud. Wäajen hee haud noch nuscht jedonen, nich waut Besondret, wäajen nuscht von oppjeschräwen. Oba daut haud to doonen met wäa hee es, wäa hee wia. Gott bestädicht daut, hee sajcht: "Dit es mien Sän, aun wäm ekj een Jefaulen hab." Jesus wist, wäa hee wia. Hee wist uk, to waut hee jekomen wia, oba daut gaunz ieeschte deed Gott daut bestädjen, wäa hee wia. Un soo, wan du west verwoats gonen em Läwen, wan du west verwoats gonen em Deenst, dan doo daut ieescht loten von Gott bestädjen, wäa du best. Von doa jinkj Jesus en siene Wüste nenn, wua am vesocht wort, un dan jinkj hee en sienen Deenst nenn. Dit es waut Gott met die doonen well. Ieescht well hee daut bestädjen, wäa du best un waut dien Wieet es bie am. Un dan woat hee die en de Wüste nenbrinjen, wua wie en de näakjste Lektion woaren nengonen. Un dan von doa wieda em Deenst nenn. Soo, unjasieekj die daut, wäa du best. Lia die selfst kjanen, wäa du en dise Welt best, wäa de Welt die sitt, oba noch väl wichtja, wäa best du en Christus. Doo daut gaunz, gaunz kloa kjrieen, wäajen daut es daut ieeschte Dinkj, wua de Fient Jesus aun vesieekjen well. Daut Jesus nich wudd weeten, wäa hee wia, Oba Jesus haud daut kloa, wäa hee wia, un de Fient kunn nuscht jäajen am doonen. Soo, ekj wensch die doa väl Moot un Krauft aun, lia die kjanen, finj ut, wäa du best en Christus. Wie woaren noch bäden toom Schluss. Dankscheen, Voda Gott, daut du daut bestädjen deist, wäa wie sent, un daut wie derwen diene Kjinja jenant woaren. Daut hast du aum Kjriez aula vollbrocht. Daut hast du aum Kjriez aula mäajlich jemoakt, daut wie dee Kloarheit kjennen haben. Un ekj bäd vondoag gaunz besonda fa dee, waut doa en groote Twiewlunk läwen doonen äwa wäa see sent. Un äwa dee Persoon, waut doa nich ne Leew haben fa sikj selfst. Ekj bäd, Gott, daut du en äa Hoat schaufen woascht, daut du an dee Kloarheit jäwen woascht, daut see woaren kjennen frie woaren en äa Hoat un entlich vestonen kjennen, wäa see sent en die. Dankscheen fa dise Tiet, muchst du dise Tiet säajnen un wieda met ons gonen, fa diene Ea, en Jesus sienen Nomen. Amen.